ជំរាបសួរលោកគ្រូថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំបើ Simon បកតពីបកលោកគ្រូគឺ command ដើម្បី check hardware និង controller នេះនឹង system control អញ្ចឹងនេះជាឈ្មោះរបស់ខ្ញុំយកហើយ command ទី1គឺដើម្បី check CPU អញ្ចឹង list យក white list ls CPU ls CPU នេះជា CPU របស់ខ្ញុំគឺមានព័ត៌មានប៉ុណ្ណេះមានព័ត៌មានប៉ុណ្ណឹងហើយតទៅទៀតគឺ command ឆោតហើយcommand ហ្នឹងគឺប្រើដើម្បីមើលថាយើងកំពុងតែធ្វើគេខ្លះនៅក្នុងនេះដូចយើងមើល real time CPU usage ចឹងនិង processing អីចឹងទៅមកយើងផ្ដាច់វាវិញមកហើយ command បន្តទៀតគឺ free-h គឺប្រើដើម្បីបង្ហាញ RAM និងជាវាបង្ហាញជា human readable របស់ថាយើងអាចមើលទៅយល់អញ្ចឹងដូច RAM នេះ total មក3.8 use 424 free ប៉ុណ្ណេះហើយ available free 3.3 ហើយ available 3.4 អីចឹងទៅcommand បន្តទៀតគឺ dfh df/h command ហ្នឹងដើម្បីមើល disk របស់យើងថាយើងមានប៉ុន្មាន disk ឬក៏ឆែកពី disk របស់យើងរបស់ខ្ញុំមានប៉ុណ្នេះ disk ដូចជា disk available 21G នេះហើយប្រើ 2.8G ជាមួយនឹងយើងបានប្រើវាស្មើនឹង 12% អីចឹងទៅ command បន្ទាប់គឺ command ដើម្បីមើល structure របស់វាថាបែងចែកវាមួយរបៀបយើងមើលថាក្នុងតារាយហ្នឹងវាមានប៉ុន្មាន partition អីចឹងទៅហើយនេះមាន2 partition ដែលមួយមានតាមនេះទេតាមmegabyte ទេមួយទៀតមាន25 megabyte ហើយសរុបទាំងអស់យើងមាន memory 25 megabyte ហើយ command បន្តទៀតដើម្បីមើល IP address IP command នេះដើម្បីមើល IP address របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងអានេះ IP address របស់ខ្ញុំ 192.168.100.95command បន្តទៀតដើម្បីបង្ហាញ running process
chẳng hạn tầng on video gặp phong tài rắn nơi không Windows bao giờ nơi không chụp bản tu server bao giờ hay comment bắt đầu tiết top từ đấy anh bắt ra anh trong tập trận bắt ra anh cứ là bỏ đại bị active hay ở dân mơ khơi to với bông process và bắt đầu với bông process hay bị active chẳng tay ở dân mơ khơi to chẳng dân từ xa là dân ở với bông process là hốt chẳng tới dân tập cái na dân bận mà sân với bông process là hốt chẳng tới nhưng từ đặt vía control C máu mấy đặt vía hay comment trong hỏi cứ comment shutdown rồi ngay dân shutdown machine bao giờ sudo shutdown nào password cái việc shutdown machine bao giờ thấy ngày năm mình là năng tế là vũ